Il s'appelle Ibrahim, un jeune homme noir arrivé en France pour survivre. Mais ici, même quand on te vole ton salaire, tu dois te taire. Ibrahim travaille au noir dans un petit chantier, un ancien garage humide qui sent le ciment froid. Chaque matin, il arrive avant tout le monde, essuie la sueur de son front avant même de commencer et répète la même phrase « Tiens bon, ce mois-ci, tu envoies de l'argent à maman ». Son patron lui a promis 50 € par jour. Pas de contrat, pas d'assurance, pas de droite. Juste un accord entre deux mains, l'une puissante, l'autre désespérée. Pendant 4 semaines, Ibrahim porte des sacs de 30 kilos, grimpe sur des échafaudages branlants, travaille sous la pluie, sans pause. Il ne se plaint jamais. Il ne dit jamais qu'il a mal au dos. Il veut juste être payé, juste vivre. À la fin du mois, il se présente devant le patron. Il sourit, poli, fatigué. « Patron, mon salaire. » L'homme ne lève même pas les yeux. « Quel salaire ? Je t'ai jamais vu, toi. Tu n'étais pas déclaré. Tu peux partir. » Ibrahim reste planté là. Il sent quelque chose se casser dans sa poitrine. Il essaye encore. « Mais j'ai travaillé tout le mois. Vous le savez. » Le patron se lève, approche et crache les mots qui le détruisent. « Appelle la police si tu veux. Tu vas voir ce qu'ils diront à un sans-papier comme toi. » Silence. Un silence lourd. Un silence qui broie. Ibrahim baisse les yeux. Il recule. Il comprend. Il n'a aucun droit, aucune protection, aucune voix. Sur le chemin du retour, il pense à sa mère, à ses frères, aux messages WhatsApp qu'il ignore depuis des jours. Que va-t-il leur dire? Que l'Europe lui a pris un mois de vie pour rien. La nuit, dans le petit studio qu'il partage avec 2 autres migrants, Ibrahim s'assied sur son matelas. Il regarde ses mains abîmées. Puis il murmure « Même quand tu travailles, tu peux mourir de faim. Et même quand on t'injustice, tu ne peux rien dire. » Il ferme les yeux. Une larme glisse. Demain, il retournera chercher un autre travail au noir. Parce qu'il n'a pas le choix. Parce qu'il doit tenir. Parce qu'il doit vivre.